Aduh. Puyeng dah. Pusing, pusing. Bini gua mana lagi? Nah? Ana? Nah? Iya, Bang. Lama bener loh. Tunggu, bawel, ya Allah. Apa sih, Bang? Hah? Iya. Hari enakan masak apa ya? Ya, ngomongin masakan. Dari kemarin abang belum ngasih aye duit. Gimana sih? Kan gua nanya. Mau masak apa? Aye sih pengennya sih masak sayur asem kuning. Iya, kalau itu boleh deh. Pakai ituan ya, ikan asin. Iya. Terus main duitnya? Ntar, tungguin ntar kalau aneh ada order nih. Abang ada order nih, ya. Kabar, abang nggak megang duit. Ntar ada rezekinya dari Allah. Dari kemarin ngomong begitu mulu, anak belatung. Ya, anak Sunda kalau ngomong. Ini laki lo nih, ya. Biar jelek-jelek gini. Hah? Iya bang, maafin aye. Habis lagi kesel. Dari kemarin abang belum ngasih duit. Ya udah sekarang, lo ngutang dulu ke sana, tuh warung. Tuh gampang urusannya. Iya deh, udah nih. Ayo jalan nih. Iya udah sana jalan. Iya. Aduh, duit bagaimana nih urusannya? Ah, biarin deh. Biar Allah nanti yang ngasih deh. Allah alam deh. Bismillah tawakal tuh ala Allah deh. Wah, proyek apa lagi nih? Bingung nah hari ini proyek sepi banget nih. Pokoknya nih hari ada proyek apa aja yang jelas-jelas gua ambil deh udah. Temen-temen belum ada yang datang, yang nyari-nyari informasinya lagi. Aduh, udah apa aja gua ambil aja yang penting halal dah. Apa belas batang? Oh, Iwan tuh. Kamu yang sama aja lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Wah, gimana Bang kabarnya, Bang? Alhamdulillah, Bang. Sehat ya? Ya, alhamdulillah. Ente nambah ini aja nih. Nambah keren ya. Iya, steady terus. Steady terus, Bang. Enak. Alhamdulillah deh, Bang. Iya, Bang. Ngapain ente? Tadi ane mau nyari proyek nih, Bang. Ya orderan apa aja deh, maksud ane yang jelas-jelas, Bang. Sekarang kan tahu sendiri orderan nih. Kadang-kadang kita mau jalanin nggak taunya udah hasilnya nggak ada, Bang. Sekarang lagi kosong nih. Kosong deh. No. Tenang deh, juga ada. Oh, kalau Bang Firman ada proyek, ya pokoknya yang jelas tuh ajak-ajak aneh deh. Iya, kita kerjasama deh, Bang. Gimana caranya, gimana baiknya, Bang. Oke. Yang penting kan sama-sama nguntungin, Bang. Sekarang zamannya kan lagi begini nih, corona, Bang. Covid. Masih begini aja ya? Masih, Bang. Iya. Alhamdulillah deh. Iya, yang penting sehat, Bang ya. Sehat. Iya. Ngomong-ngomong mana nih? Apa itu, Bang? Kosong aja nih. Maksudnya? Kopi. Oh iya. Tahu aja kopi merokok. Itu dia, Bang, aneh lagi mikirin. Sebenarnya kalau ada juga anu udah gelar. Pikirin. Iya. Beli. Iya benar. Nentu ada. Iya, batang. Ya. Lah dua ya. Jangan emang nih. Empat lah deh. Iya. Boleh isep nih. Ya ini jadi nggak enak, Bang. Nggak enak nih. Iya, udah iya. Iya, Bang. Itu banyak. Penting tuh ada orderan nih. Kabarin, Bang. Tenang, tenang. Iya, benar-benar. Gua aja loh. Halo. Waalaikumsalam. Jadi? Hah? Oh. Kambing hitam. Tumben. Nggak kambing congean aja kalian. Iya, canda. Iya. Ade siap. Buat kapan? Iya. Oke, ntar ane nunggu anak buah dulu ya, si Adi ya. Iya. Waalaikumsalam. Telepon Adi aja dulu dah. Assalamualaikum. Di? Mana ente? Rumah di, rumah. Rumah. Ya, di kerjaannya buat mana? Ya. Ya. Ya, yuk. Assalamualaikum, jangan lama. Ya. Ya, Mbak. Mana Bang, bawa kambing? Ke rumah Otoy. Mau kemana Bang Ben? Ke rumah Otoy? Iya. Gua mau nitip nih. Nitip apaan, kambing nih? Iya, kambing. Nitip aja kemari, emang kenapa? Ya, daripada nitip malam, mendingan gua buang ke kali. Ian tuh nggak bisa berenang, Pak. Ya, buaya mau dikadalin. Mek, jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk di sini di. Barang kayu datang. Ada apa, Bos? Agak begini. Ini ada order nih. Iya. Yeah. Ada kambing itu main kandang. Kambing kayaknya kagak ada, Bos. Nggak ada. Kagak ada. Tinggal dua kalau kagak salah. Kalau gini, lo cari aja deh kambing hitam. Mana lo cari? Semuanya hitam badannya gitu. Iya, hitam. Mati doang putih. Mana, Bos? Gimana ke lo cari deh. Nih, cepetan. Ya udah deh. Duit gak lo? Ya udah, ini jalan deh. Ya, Bos ya. Duit. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Ben lo, Ben. Ini, Tay. Hah? Gua mau nitip kambing nih malam nih. Nitip kambing? Iya. Boleh, taruh aja. Kapan mau diambil? Sore. Ya udah, nggak apa-apa deh, taruh situ deh. Nah, sini ya. Iya. Gua ikat tuh situ. Juga kambingnya. Harga berapa ini, Ben? Nah, 2 jutaan nih. 2 juta. Iya. Nitip ya? Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati loh. Iya. Cakep juga nih kambing. Assalamualaikum. Salam. Kemana Udi? Mandi. Mana? Ini, Bang. Ini disuruh sama Bos Kai. Suruh nyari kambing hitam. Kambing hitam. Tadi udah lewat tadi tuh. Ade. Maksudnya mau beli. Iya. Ade, taruh bilangin aja sono. Nah, Bos Kai nih ya, kalau bener ada nih bilangin nih Bos Kai nih. Ade Bang. Mantap ya, bener deh. nggak ada? Ade, tuh tanya dia tuh. Ade, hitam. Ya udah ntar nih bilangin langsung nih ya. Suruh kemari langsung. Kemari aja ya. Duit. Oh ya udah. Jangan sampai ya, Bang ya. kagak. Ya, gua tungguin. Tungguin di sini ya. Ya udah nih jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Nah, ini order nih, Wan. Iya. Boleh tuh. Ah. Ya. Cakep tuh. Ntar kalau si gua dukung tuh, iya. Akai datang, anterin. Iya, gua anterin. Ah. Tapi sekarang lo ke Otoy dulu. Iya, nih ke Otoy nih. Iya. Ntar lo telepon gue, ya. Ya, siap. Jangan bilang gue di sini. Ya, yaudah kan kita satu guru satu. Oke, kita satu kuliah dulu. Iya, Bang ya. Pangkat ya. Iya, Bang. Makasih, Bang. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Tumben lo. Iya, Bang, nih. Gua iseng. Mau gemuk aja, Bang. Siapa? Ayo lo, wah beri juga lo duduk. Benar. Ngaget-ngagetin aja. Mana, Bang? Lagi ngopi nih. Mantep ya. Bang, ini ada ini Bang nih, ada pesen nih. Ini Bang Ben, untuk kambing jual aja. Katanya Bang Ben, nih kambing suruh jual. Iya. Gua nggak percaya omongan lo, Wan Iseng. Dari pertama sampai gigit huti tuh kuda, gua emang nggak percaya. Nih kalau nggak percaya, ada teleponin nih orang ini. Coba nih telepon. Gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Bang Ben. Dia nih, Bang Ope nih, dia mau nanyain kambing mau jual nih tuh. Nih Bang, nih. Orang nih, penting ngomong nih tuh. Waalaikumsalam. Iya Bang Ben. Emang mau dijual nih kambing? Toy. Iya, tadi gue yang suruh emang. Oh. Ya itu deh. Kalau emang bener-bener jual. Tadi ketemu gue mau ke tempat lo nggak sempet. Gue amanatin tuh si Iwan. Kambing jual aja. Lo suruh Wan iseng? Tumben lo. Iya. Gue lagi perlu duit. Lo jual deh 2,5 juta ya. Jangan kurang. Ntar lo ambil tuh 250. Baik kan gue? Iya. Jangan lupa lokasi si Iwan tuh 250. Sianan tuh dia. Dia belum masak 3 hari tuh dicerita sama gue. Ya. Ntar store sama gue 2 juta. Ya. Ya udah ya. Ya deh, oke. Waalaikumsalam. Otoy, ya toy. Masih polos aja jadi orang. Bener gak tuh? Benar. Gua kasih gak apa, jual. Tapi gua masih ragu sebenarnya. Kalau Bang Ben udah telepon, ya udah bismillah deh. Udah, kebetulan nih kambing ada yang mau. Oh gitu. Namanya Bos Akai. Ntar orang mau kemari, bentar lagi. Kotong. Bisa aja loh. Mantep deh Bang. Yeah. Udah order tuh buru-buru deh. Iya. Yeah. Oh iya. Gue suruh langsung ke rumah Bang Otoy aja deh. Assalamualaikum, Di. Lo langsung aja ke rumah Bang Otoy ya. Di situ ada Iwan, ntar dianterin sama Iwan. Ya, bawa Bos Akai ke situ. Jangan bilang ada gue ya. Ya udah, ya. Yuk. Assalamualaikum. Oh iya, gue telepon aja Bos Akai. Telepon. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, ada nih kambingnya, warna hitam. Oh, dapat? Iya, di rumah Bang Otoy. Oh, di Semarang, Bang Otoy. Iya. Ya udah. Kita ketemu di tempat biasa aja, Bos. Ya. Iya, gue sanu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Rumah Bang Otoy di mana nih? Itu di situ deket, Bos. Situ. Iya. Ngomong-ngomong, Bos Abi kemana sih nih? Kalau yang gua dengar, katanya sih mudik pulang kampung. Mudik. Oh iya, bener ya. Mudik. Enak nih nggak dapat duitnya dari dia nih. Seminggu nih dapat duit. Iya, San. Hah? Bos kayak itu. Oh iya, bener kambing. Nah, bos kambing, Man. Duitin juga nih. Boleh. Iya nggak, Siap. Yaudah deh. Bos Kai. Bos. Kemana, aduh. Bos Kai? Mana, Bos? Ya, salam. Tampang nih seneng aja. Iya nih. Iya lah. Kan. Bos nih, ngomong mau kemana nih, Bos? Ini mau ke rumah Otoy. Otoy kan? Otoy. Ada kayaknya deh di belakang deh. Ini mau beli kambing hitam, katanya dia deh. Gitu. Kambing hitamnya gede kecil nih. Sedang deh. Iya. Ada nih. Mana? Sebelah ente. Apa deh? Setan pohon kapuk. Biar hati hitam, Bos, banyak yang ngantri. Oh iya. Oh iya, biar gede-gede iyalah. Yaudah nih, buru-buru nih. Entar dulu, mau buru-buru aja. Kan wajahnya lagi seneng. Tahu apa kek? Apa? Rokok, Bos. Iya nih. Lu bani mata duitan aja mau ngerokok ya lu. Koreknya doang nih, Bang. Korek lu nyalain. Iya. Udah ntar rokoknya, yuk. Duluan lah gue, yuk. Kayaknya jadinya. Mendingan Bos Abi. Dengan Abi juga. Ya udah, menang Bos kambing doang. Bang, orangnya bentar lagi pada tutup Bos Akai kemari. Bener loh. Iya, bener lagi jalan. Bagus deh. Jadi nggak bakal kemana emang. Emang ya. Bos, rumahnya Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru ngomong lo. Panjang umur nih. Bang. Ya, Bos. Mana kambingnya? Iya, Bos. Ini. Iya. Apaan? Bukan kerupuk. Ini kan kambing, masa kerupuk ya, Bos? 3.000, Bos. 3.000? Iya, Bos. Dua ya? Dua. Mana dua? 3.000 deh, Bos. Ya. Manjir nih, manjir. Yang benar berapa yang benar? 2,5, 2,5, Bos. 2,5? Iya. Iya, 2,5 benar. Hah? 2,5 nih. Lanjut, Pe. Ya kayak tanduk itu. Ya tanduk soang. Tanduk soang lagi. Ya, gue pegang ya. Yang kambing sering begadang, sering puasa. Sering begadang. Kurus kali, Bos. Nih, nggak ompong, Bos. Iya. Nggak kayak kita, Bos. Iya, bener. 2.000 aja deh. 2,5, Bos. 2,5 tuh udah murah. Lo kalau lihat duit nih, lo mati lo. Nanti lo hitung. Iya, Bos. Gitu. Iya, Bos. 2,5 nih. 2,5? Iya. Baru tambahin. Udah cukup, Bos. Alhamdulillah. Ada aja rezekinya. Ah. Bos, bener-bener sip. Asik ya? Iya, asik. Senang gue. Oh, ya, iya. Bawa aja deh. Iya. Alhamdulillah. Jadi, Di. Semua deh, Di, ya. Iya. Iya, Bos. Oh, deh. Bang, bawa, Bang, ya. Iya deh, aneh ikhlas deh. Bawa deh. Ya, ini gue buru-buru nih. Iya, Bang. Ah, juga ada Iya, yang nungguin rumah. Ya. Oke. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya. Amin, Bos. Alhamdulillah. Supaya lo kayak lahir. Jadi juga kita. Aku deh. Rezeki nggak bakal kemana-mana emang ya Allah. Sayur asem mame, ikan asin. Ya. Jangan lupa komisi. Komisi, oh iya komisi nih. Ya, komisi 2,5% nih. 2,5 aja ya. Iya dong. Nih, mau banyak aja lo copet kakak lo. Sesuai perjanjian. Nih, 2,5. Duit aja lo tahu, setan. Nih, duit beneran duit palsu nih. Asli. Enak aja lo. Bercanda. Haram jadah. Bang, makasih Bang ya. Iya deh, duit lo nomor 1. Aneh, makasih banyak deh. Assalamualaikum, mana duitnya aja lo. Assalamualaikum. Gimana nih, Bos? Ikat leher lo. Di leher. Besi lah ya Allah, Adi. Masih nanya aja lo, Di. Yap. Benar ikatnya. Nah, gitu. Ye. Deh. Gimana, Bos? Ngopi juga. Astagfirullah. Iya. Ayam keriting ngopi aja lo. Nih, beli dua deh tuh. Biru ngapa yang biru? Kopi bubuk udah kayak ngomong di sana deh. Seduh jangan agak. Iya. Nah. Iya, kenapa Bang? Ini manis. Manis ini. Iya, apa sih manis-manis tumben-tumbenan. Duduk sini. Iya. Nih, abang dapat rezeki nih. Ah, beneran, Bang? Bener. Alhamdulillah. Mana Bang duitnya? Duit aja lo, paling dulu manis nih di depan gue. Anak Sunda. Bukan begitu, Bang Otto. Ya Allah. Mana Bang duitnya, Bang? Ada nih, buat beli sayur asem. Nah, nih coba. Ya. Ayo lihat dong, Bang. Sama ikan asin. Aduh. Loh, si abang gegertan banget deh. Nih, 2,5 nih. Dan lo. Ya, cukup nggak 2,5? Ya iya deh Bang, kalau bisa 300 Bang. Nak Sunda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, iya, gitu. Alhamdulillah. Jadi juga ya Bang ya. Iya. Kita makan sayur asam kuning ya Bang. Seger. Rezeki nggak kemana. Iya. Lo jalan deh. Alhamdulillah. Amin. Iya Bang, makasih ya Bang ya. Emang laki gue yang paling Ada aja lo. Iya Bang ya. Romantis aja lo. Dapat duit banyak. Nah. Nih, ada kejutannya nih, Bang. Mantap. Sukses ya. Kopi, alhamdulillah, Bang. Nih kopi, nih roti. Sip. Waduh, bukan roti nih. Biru nih mata gue nih. Iya. Apa lagi? Dosenge. Nih. Mantap. Belah dua deh, belah dua. Sip deh, mantap deh. Nih Bang, makasih Bang ya. Kalau kan sukses. Temen sama gue rezeki lu lancar. Tahajud yang kuat. Iya, Bang. Itu Senin Kamis gue rajin. Makan ya. Ayo Bang deh. Udah, gue kopi dulu deh. Mantap. Ah, mantap. Mantap nih bos. Ngomong-ngomong kopi doang nih. Ini ngapain? Kagak ada cemilan-cemilan gitu. Makan pikiran lo. Kayak ginian lo tuh kalau kayak ayam. Ayam. Ntar nungguin kalau laku kita makan sop. Oke deh. Iya, tenang aja. Bener nih ya? Siap. Aduh, emang rezeki nggak kemana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bikin kaget aja lo. Aduh. Baik lo, Ben. Baik. Iya. Gua mau ambil kambing nih. Hah? Kambing? Iya. Pan, Wan Iseng telepon tadi suruh jual. Nah, gua nggak telepon lo. Duh, gimana ceritanya sih? Nah, sekarang lo jualnya sama siapa? Bos Akai. Kalau begitu kita ke rumahnya aja deh. Ya? Aduh. Bagaimana lo? Gua suruh titipin lo jual. Bukan begitu, Pak, ditelepon. Gua kagak ngerti. Nah, gua nggak ada urusan dah. Ayo kita paranin aja. Ayo deh. Nih. Aduh. Pusing deh gua jadinya. Aduh. Enak. Toy. Rumahnya di mana? Deket itu. Mana? Tuh, mana? Tahtu man. Tuh. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada orangnya tuh. Masuk boleh nih? Masuk. Masuk. Wah, ini kami gua nih. Iya. Oh iya. Ngapain? Bang, baik bang. Alhamdulillah, bang. Bang. Hei bang, gua mau ambil nih kambing gua nih yang hitam. Kambing apaan? Itu yang hitam. Apaan lo? Udah bayar lo, gila lo. Sama siapa? Aneh jelasin nih bang, aneh terus terang aja nih bang nih. Aneh. Terusnya sebenarnya itu kambing, nih aneh diamanahin doang. Aneh kena jebakan Batman sama cewek iseng, nak sundel tuh orang. Gua mau tahu, gua udah bayar tuh kambing, itu urusan lo. Pokoknya gua nggak mau tahu juga. Waduh. Yang penting kambing gua masih ada. Waduh. Entar dulu bang. Kenapa lagi? Ada apa nih? Masya Allah, nih kedengeran nih masjid sama tetangga sama suara ente pade. Nih Bang Akai, Bang Ote ada apa nih masalahnya? Tolong jelasin deh. Ini San, ini kan kambing aneh nih. Suruh titip nih sama dia nih. Iya. Dijual. Bukan begitu bang. Iya. Terus terang aja. Iya. Tadi mana jual lantaran orang iseng. Tuh dia. Kenapa lu mau aja suruh jual? Tahu ada kupon. Nah, gini aja deh kalau nggak nih hati-hati aneh udah takutan juga nih bang. Ya, anda pulangin aja deh, bos. Duitnya 2 juta. Kenapa jadi 2 juta? Yang 500, yang 200,5, 250 dipakai sama bini aneh buat belanja rumah. Yang 2,5 lagi dibawa sama Bang Iseng. Oh, gitu permasalahannya. Bang, gimana ya Bang Akai? Tuh, duit. Aneh sih, ikhlas nggak ikhlas nih saya. Marmut juga, Pak ya. Nih, info lu dari mana sih sebenarnya? Nah itu dia, Pak. Oh, bos. Aneh lagi jalan nyari info. Ketemu Bang Firman sama Wan Iseng. Dia ngasih kabar sama aneh. Ada kambing hitam mau dijual. Ya kebenaran kita jadi cari tuh kambing hitam. Oh, intinya nih permasalahannya si Wan Iseng sama si Firman. Oh. Iya. Ya udah, kita cari deh. Wah, ayo. Ada kita cari deh, mendingan deh. Biar kelar urusannya. Ayo. Bangsat juga tuh orang. Aduh. Toy, ya toy. Yang penting jalan ini kan udah lancar. Iya. Ini kopi lo campur apa nih? Kenapa emang bang? Perutku mules. Emang kopi dasar kopi kak hitam. Deh. Udah diaduk belum diaduk. Mau kemana lagi? Air. Gua duluan deh. Baru kena kopi gitu aja. Mentang-mentang pegang duit. Ambil buat lo deh tuh. Ya. Gimana nih? Nggak apa-apa nih kopi. Wah, apa? Rombongan sakit hati tuh. Wih, teleng. Belum cuman. Pegang. Ini pundak gue. Iya. Siap. Mana tuh? Ya, dikentut lagi tuh. Orang gila pakai celana kok. Iya, buntu mana ada kelihatan. Kentut tuh pasti. Kentut. Oke, gila.